Alfred de Vigny, Éloa ou la sœur des anges. Mystère. Chant premier, naissance. C'est le serpent, dit-elle. Je l'ai écouté, et il m'a trompé. Genèse. Il naquit sur la terre un ange, dans le temps où le médiateur sauvait ses habitants. Avec sa suite obscure, et comme lui banni, Jésus avait quitté les murs de Béthanie. À travers la campagne, il fuyait d'un pas lent. Quelquefois s'arrêtait, priant et consolant. Assis au bord d'un champ, le prenait pour symbole, ou du Samaritain disait la parabole, la brebis égarée ou le mauvais pasteur, ou le sépulcre blanc, pareil à l'imposteur. Et de là, poursuivant sa paisible conquête, de la cananéenne écoutait la requête. À la fille sans guide enseignait ses chemins, puis aux petits enfants il imposait les mains. L'aveugle né voyait sans pouvoir le comprendre, le lépreux et le sourd se touchaient et s'entendre. Et tous, lui consacrant des larmes pour adieu, ils quittaient le désert où l'on exilait Dieu. Fils de l'homme et sujet aux maux de la naissance, il les commençait tous par le plus grand, l'absence, abandonnant sa ville et subissant l'édit, pour accomplir en tout ce qu'on avait prédit. Or pendant ces temps-là, ses amis en Judée voyaient venir leur fin qu'il avait retardée. Lazare, qu'il aimait et ne visitait plus, vint à mourir, ses jours étant tous révolus. Mais l'amitié de Dieu n'est-elle pas la vie? Il partit dans la nuit. Sa marche était suivie par les deux jeunes sœurs du malade expiré, chez qui dans ses périls il s'était retiré. C'étaient Marthe et Marie. Or Marie était celle qui versa les parfums et fit blâmer son zèle. Tous s'affligeaient. Et Jésus disait en vain, « Il dort ». Et lui-même, en voyant le linceul et le mort, il pleura. Larmes saintes à l'amitié données, ô vous ne fûtes point au vent abandonnés. Des séraphins penchés, l'urne de diamant, invisible mortelle, vous reçut mollement, et comme une merveille, au ciel même étonnante, aux pieds de l'Éternel, vous porta rayonnante. De l'œil toujours ouvert, un regard complaisant ému et fit briller l'ineffable présent. Et l'Esprit Saint, sur elle épanchant sa puissance, donna l'âme et la vie à la divine essence. Comme l'encens qui brûle au rayon du soleil se change en un feu pur, éclatant et vermeil, on vit alors du sein de l'urne éblouissante s'élever une forme et blanche et grandissante. Une voix s'entendit qui disait « Éloa !» Et l'ange apparaissant répondit « Me voilà !» Toute parée, aux yeux du ciel qui la contemple, elle marche vers Dieu comme une épouse au temple. Son beau front est serein et pur comme un bolis, et d'un voile d'azur il soulève les plis. Ses cheveux partagés comme des gerbes blondes, dans les vapeurs de l'air perdent leurs molles ondes, comme on voit la comète, errante dans les cieux, fondre au sein de la nuit ses rayons gracieux. Une rose aux lueurs de l'aube matinale n'a pas de son teint frais la rougeur virginale. Et la lune, des bois éclairant l'épaisseur, d'un de ses doux regards n'atteint pas la douceur. Ses ailes sont d'argent. Sous une pâle robe, son pied blanc tour à tour se montre et se dérobe, et son sein agité mais à peine aperçu soulève les contours du céleste tissu. C'est une femme aussi, c'est une ange charmante, car ce peuple d'esprit, cette famille aimante, qui pour nous, près de nous, prie et veille toujours, unit sa pure essence en de saintes amours. L'archange Raphaël, lorsqu'il vint sur la terre, sous le berceau d'Éden conta ce doux mystère. Mais nulle de ces sœurs, que Dieu créa pour eux, n'apporta plus de joie au ciel des bienheureux. Les chérubins brûlants qu'enveloppent six ailes, les tendres séraphins, Dieu des amours fidèles, les trônes, les vertus, les princes, les ardeurs, les dominations, les gardiens, les splendeurs, et les rêves pieux, et les saintes louanges, et tous les anges purs, et tous les grands archanges, et tout ce que le ciel renferme d'habitants, tous, de leurs ailes d'or voilées en même temps, abaissèrent leur front jusqu'à ses pieds de neige. Et les vierges, ses sœurs, s'unissant en cortège, comme autour de la lune on voit les feux du soir, se tenant par la main, coururent pour la voir. Des harpes d'or pendaient à leur chaste ceinture, et les fleurs qu'au ciel seul fit germer la nature, des fleurs qu'on ne voit pas dans l'été des humains, comme une large pluie,
abondaient sous leurs mains. Heureux chantaient alors des voix incomparables, heureux le monde offert à ses pas secourables. Quand elle aura passé parmi les malheureux, l'esprit consolateur se répandra sur eux. Quel globe attend ses pas? Quel siècle la demande? Naîtra-t-il d'autres cieux afin qu'elle y commande? Un jour, comment oser nommer du nom de jour ce qui n'a pas de fuite et n'a pas de retour? Des langages humains défiant l'indigence, l'éternité se voile à notre intelligence. Et pour nous faire entendre un de ces courts instants, il faut chercher pour eux un nom parmi les temps. Un jour, les habitants de l'immortel empire, imprudents une fois, s'unissaient pour l'instruire. « Éloa, disait-il, oh, veillez bien sur vous. Un ange peut tomber. Le plus beau de nous tous n'est plus ici. Pourtant, dans sa vertu première, on le nommait celui qui porte la lumière. Car il portait l'amour et la vie en tout lieu. Aux astres, il portait tous les ordres de Dieu. La terre consacrait sa beauté sans égale, appelant Lucifer l'étoile matinale, diamant radieux que sur son front vermeil, parmi les cheveux d'or a posé le soleil. Mais on dit qu'à présent, il est sans diadème, qu'il gémit, qu'il est seul, que personne ne l'aime, que la noirceur d'un crime appesantit ses yeux, qu'il ne sait plus parler le langage des cieux. La mort est dans les mots que prononce sa bouche. Il brûle ce qu'il voit, il flétrit ce qu'il touche. Il ne peut plus sentir le mal ni les bienfaits. Il est même sans joie au malheur qu'il a fait. Le ciel qu'il habita se trouble à sa mémoire. Nul ange n'oserait vous conter son histoire, nul ange n'oserait dire une fois son nom. Et l'on crut qu'Éloa le maudirait, mais non. L'effroi n'altéra point son paisible visage, et ce fut pour le ciel un alarmant présage. Son premier mouvement ne fut pas de frémir, mais plutôt d'approcher, comme pour secourir. La tristesse apparut sur sa lèvre glacée, aussitôt qu'un malheur s'offrit à sa pensée. Elle apprit à rêver, et son front innocent de ce trouble inconnu rougit en s'abaissant. Une larme brillait auprès de sa paupière. Heureux, ceux dont le cœur verse ainsi la première. Un ange ces ennuis qui troublent tant nos jours, et poursuivent les grands dans la pompe des cours. Mais au sein des banquets, parmi la multitude, un homme qui gémit trouve la solitude. Le bruit des nations, le bruit que font les rois, rien n'éteint dans son cœur une plus forte voix. Harpe du paradis, vous étiez sans prodige, char vivant dont les yeux ont d'éclatants prestiges. Armure du Seigneur, pavillon du Saint-Lieu, étoile des bergers tombant des doigts de Dieu, saphir des encensoirs, or du céleste dôme, délices d'une ébèle, senteur du cinnamome, vos bruits harmonieux, vos splendeurs, vos parfums, pour un ange attristé, devenaient importuns. Les cantiques sacrés troublaient sa rêverie, car rien n'y répondait à son âme attendrie. Et soit lorsque Dieu même, appelant les esprits, dévoilait sa grandeur à leur regard surpris, et montrait dans les cieux, foyer de la naissance, les profondeurs sans nom de sa triple puissance. Soit quand les chérubins représentaient entre eux, ou les actes du Christ, ou ceux des bienheureux, et répétaient au ciel chaque nouveau mystère, qui dans les mêmes temps se passait sur la terre, la crèche offerte aux yeux des mages étrangers, la famille au désert, le salut des bergers. Éloa, s'écartant de ce divin spectacle, loin de leur foule et loin du brillant tabernacle, cherchait quelque nuage où dans l'obscurité elle pourrait du moins rêver en liberté. Les anges ont des nuits comme la nuit humaine. Il est dans le ciel même une pure fontaine, une eau brillante y court sur un sable vermeil. Quand un ange la puise, il dort, mais d'un sommeil tel que le plus aimé des amants de la terre n'en voudrait pas quitter le charme solitaire, pas même pour revoir, dormant auprès de lui, la beauté dont la tête a son bras pour appui. Mais en vain Éloa s'abreuvait dans son onde, sa douleur inquiète en était plus profonde. Et toujours dans la nuit, un rêve lui montrait un ange malheureux qui de loin l'implorait. Les vierges, quelquefois, pour connaître sa peine, formant une prière inentendue et vaine, l'entouraient, et prenant ces soins qui font souffrir, demandaient quel trésor il lui fallait offrir, et de quel prix serait son éternelle vie si le bonheur du ciel flattait peu son envie.
Et pourquoi son regard ne cherchait pas enfin les regards d'un archange ou ceux d'un séraphin? Éloa répondait une seule parole. Aucun d'eux n'a besoin de celle qui console. On dit qu'il en est un. Mais détournant leurs pas, les vierges s'enfuyaient et ne le nommaient pas. Cependant, seul un jour, leur timide compagne regarde autour de soi la céleste campagne, étend l'aile et sourit, s'envole, et dans les airs cherche sa terre amie où des astres déserts. Ainsi, dans les forêts de la Louisiane, bercée sous les bambous et la longue liane, ayant rompu l'œuf d'or par le soleil mûri, sort de son lit de fleurs l'éclatant colibri. Une verte émeraude a couronné sa tête, des ailes sur son dos la pourpre est déjà prête. La cuirasse d'azur garnit son jeune cœur, pour les luttes de l'air, l'oiseau part en vainqueur. Il promène en ces lieux voisins de la lumière ses plumes de corail qui craignent la poussière. Sous son abri sauvage étonnant le ramier, le hardi voyageur visite le palmier. À la plaine des parfums est d'abord délaissée. Il passe, ambitieux, de l'érable à l'alcé. Et de tous ces parfums croit trouver les apprêts sur le front du palmiste ou les bras du cyprès. Mais les bois sont trop grands pour ses ailes naissantes, et les fleurs du berceau de ces lieux sont absentes. Sur la verte savane, il descend les chercher. Et les serpents oiseleurs qu'elle pourrait cacher les farouchent bien moins que les forêts arides. Il poursuit près des eaux le jasmin des Florides, la non-pareille au fond de ses chastes prisons, et la fraise embaumée au milieu des gazons. C'est ainsi qu'Éloa, forte dès sa naissance, de son aile argentée essayant la puissance, passant la blanche voie où des feux immortels brûlent aux pieds de Dieu comme un amas d'autels, tantôt se balançant sur de jeunes planètes, tantôt posant ses pieds sur le front des comètes, afin de découvrir les êtres nés ailleurs, arriva seul au fond des cieux inférieurs. L'éther a ses degrés, d'une grandeur immense, jusqu'à l'ombre éternelle où le chaos commence. Sitôt qu'un ange a fui l'azur illimité, coupole de saphir qu'emplit la Trinité, il trouve un air moins pur. Là passent des nuages, là tournent des vapeurs, serpentent des orages, comme une garde agile, et dont la profondeur de l'air que Dieu respire éteint pour nous l'ardeur. Mais après nos soleils, et sous les atmosphères, où dans leur cercle étroit se balancent nos sphères, l'espace est désert, triste, obscur, et sillonné par un noir tourbillon lentement entraîné. Un jour douteux et pâle éclaire en vain la nue. Sous elle est le chaos et la nuit inconnue. Et lorsqu'un vent de feu brise son sein profond, on devine le vide impalpable et sans fond. Jamais les purs esprits, enfants de la lumière, de ces trois régions, n'atteignent la dernière. Et jamais ne s'égare aucun beau séraphin sur ces degrés confus dont l'enfer est la fin. Même les chérubins, si forts et si fidèles, craignent que l'air impur ne manque sous leurs ailes, et qu'ils ne soient forcés, dans ce vol dangereux, de tomber jusqu'au fond du chaos ténébreux. Que deviendrait alors l'exilé sans défense? Du rire des démons, l'inextinguible offense, leurs mots, leurs jeux railleurs, lent et cruel affront, feraient baisser ses yeux, feraient rougir son front. Péril plus grand peut-être, il y faudrait entendre quelque chant d'abandon voluptueux et tendre, quelque regret du ciel, un récit douloureux, dit par la douce voix d'un ange malheureux. Et même, en lui prêtant une oreille attendrie, il pourrait oublier la céleste patrie, se plaire sous la nuit et dans une amitié qu'auraient nouée entre eux les chants et la pitié. Et comment remonter à la voûte azurée, offrant à la lumière éclatante et dorée des cheveux dont les flots sont épars et ternis, des ailes sans couleur, des bras, un col bruni, un front plus pâle, empreint de traces inconnues parmi les fronts sereins des habitants des nues, des yeux dont la rougeur montre qu'ils ont pleuré, et des pieds noirs encore d'un feu pestiféré. Voilà pourquoi, toujours prudents et toujours sages, les anges de ces lieux redoutent les passages. C'était là, cependant, sur la sombre vapeur,
que la Vierge Éloa se reposait sans peur. Elle ne se troubla qu'en voyant sa puissance et les bienfaits nouveaux causés par sa présence. Quelques mondes punis semblaient se consoler. Les globes s'arrêtaient pour l'entendre voler. S'il arrivait aussi qu'en ces routes nouvelles, elle toucha l'un d'eux des plumes de ses ailes, alors tous les chagrins s'y taisaient un moment, et les rivaux s'embrassaient avec étonnement. Tous les poignards tombaient, oubliés par la haine. Le captif souriant marchait seul et sans chaîne. Le criminel rentrait au temple de la loi. Le proscrit s'asseyait au palais de son roi. L'inquiète insomnie abandonnait sa proie. Et les pleurs cessaient partout, hors les pleurs de la joie. Et surpris d'un bonheur rare chez les mortels, les amants séparés s'unissaient aux autels.